ya sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi erioto gwikere guse ututarire asichia bisi chito ichuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa wanadamu, damu ya Yesu. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwanchomo ligereria bono lituko neria ijuma nyarabono ne chinga kchino kwarigania asemesa ya mangana majya nyaro komanyigati yali yabereka okorekana kurwa semambia yalenge ntambe goika chinse chigabono chiabono marogo basali bwanyare ko sansamuranira na okumanyi bunabaliki baito bako yasangireria akuro chingongo chonsi ime na isiko yorogongo rogusi na ukwani andonsi asoberete inyirabono umurandi oyo mo ni gato kalitukuria lero ime yomo chobosongo kare no mwana bwe skuru oyubonole klasi 12 gose form 4 ekigotebaka muno mwana uniga bulito kurwa se county ya Bomete ikiyaeta ase kingi mabono nigo mwana oyo batoka no murandi oyo ime ye county ya Kisii bakuna chegali gocha Kisumu murandi oyo niga bagakobekwa byara lituko lya lero ayungati yaria abaka okorekana boigo asensemo yekenyero kiaratandi ya ensemo yaraganga wodi ya Bugisoro nigo bona abantu bayicyane kero babe bayikira na Eyemo asenchira yoko ikira no moyiga bwa matanga na konyero buna nyagosira niga bagakoni wachinsa 12 chiamambya ekikiagerege korekana ninchi wokumanya senchira yobo ikira no asemesa yamangana Maria ayomo na yanda mange moncho muligono isananso kumanya senchira yobo ikirana boko ndra goto bwatia gochera nsemberia mtandao nsema ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News Digital na boga nsemberia YouTube na boko tonyore buna Ndizi TV News. Joshua Auta niga okoretera goetera somuno abwe imanyererio lyeterana nchenkoro ko Vincent Onyancha igotoko chake mese amangana Amayia sorobotiro goichene kigima kurwase kenyero kirikiara tandike gotoka sensemo yaraganga egwode ne ya Bogisoro sebungo ya kitu cha Sauta imeje county ya Kisii ni gobono omubero yomo hobako gotinde kolitukulia ro chinsa 12 chamambya asenke kurwase kenyere kyo kiara tandi na boni ke gotebekana bune kikeru mubero kunyara gotinde ko chinsa chekemambya ngobwate kana buna no omongina omoke bwenke yum konyara ko boera una ngochiare ko serigwa no na murabo mongno monene ase enkejo ngeye maiga yomuga ko ye konyara go siria obogima bwaye kolengane chiriboti ni goto kumanyiguna omongino kabiro yubo igoro mongno moke ni go bona beteka kunyomwenke yo ase myake teremeke ya etere no na buni gotebekana buna ni gabwata abana babere abubare abanyaroka nabo ni gotebekana buna abana abo ni ga abagorete era amo no mugako ye maiga yomuga ko ye go siraniga akonyora arorere ko bano bwoba buna na chikoserwa nabamura omongina omonene buna omurikyo ito agotomanya senchira yobekirano dipon asanya lemye family asenka yo mugakanyata egotoka ase kinyoro kiara tandi
kegotuka ase sublocation ya Raganga location ya Bogsero abanyakenyero nigo bagikire gekora bororo ase omugaka Eyemo omanyekanite buna Zakari Sabo Kenyatta oyo bakagusiri obogima bwaye ase amati yae ya mutindeka chinsa 12 chia mambia bogokia rero Potupo toro mwabia sasa mwana kororo mutugutinde kubotuko aye agacha matanga sakaria akanyoro mubero eniri gusangana bamurabo mwabo gati yabo no muchifu w'enseme Fideli Soeri nigo banyara koerera obututukanu obu banyara koirera egekori ekikoba unatuatagete enyumba ya agachi tukando gaiga yaye no enyumba yo mungu no monene tukamote ibono gwanza kumenya mwao singe mugaka no agocha kwene etuanyoreta gutukani nganje nyumba itindi kwa yesoa abagaka bekenyoro na itune family tugatema sana lakini naba abetukwanga tuankiranire twenshi asinka wana mumuro yo minto okumenyire uri kuya okwarire na kawaida ya marwairare orarire abayibori bo musubati yo bakire ekawaida ne kianyaji kera munda komenya basabire kende bayirwe rwamo kabire abana benka osiba maremu nabo baswayereire batakire ko rutamaraba batakire gwake bikamago uneri chikolire to karora it is very wise omo beroe ni gumapema tani unusual uisangio nanche irenka ngabero mo uisangio yo obeire nera matuka mange bamenyete nere buya sakari o minta singenja mwanjete mo uisangio otimandiri ae gwo mwana woko tatebe ko adoption omo ore yo mwana bamenyete nere buya komenta nayo nigo baruko bolya gochia se amate kobare elio gotika gotuomania abana abamo na kobabolio morembe oyubono okubairera gwatananekana asenjere taliendonge acha tukamanyanga nere taliero mube abantu bekenyuro bake bakumuchana bakumisiridi amangana akorete injunction namangana omugaka omonyene akwanete kare moyo igobone kine kabegete kotini nkiabwate ni fario asengencho the contention no bole mariere tue omwando no bole enyomba agachere tunoere abane contention ye kesi rende nere rialing boigo omugambi ni gatebanga ntayale bale bune family kumwabero mongina onyagosira na komwali bagali alio komenyanka batali komoseria bune gotebekana asa mentera gotebanga nigo mongino yuatametibika kuruka onde ataramoseria mogako igariete iratabe se gochegigwa nonde agatebia abana baemba moseria intubuna bamura bamwabo we must honor eira yariete gocheso monginoya kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwa se kenyoro kia ratandi kegotoke sublocation ya Raganga location ya Bogisero egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elitalia nendi pon asanya Biyamono mulikito dipona asanya sorobochirwa senchero yobwekera no moncho muliri gotigana ito mulikira lyagenda chokolekana kurwa chinse mochinde weka chinse mochirichi ya Kiogoro nyariba lichache county ya Kisii amenye kuranseme yiniko bagenda tuko no muichana mono kubwatekana no bosaria mono boyibwa roka ne commenta asense mejo asekarokia wango igani gabantu batamanyiri basaga no butuko bwa lero enyombe Eyemo yokwegokia na kwebe binto kurwa sense mejo amenye kurukie goro bono niko baganiri enseme liyo ndi kubwatira na amono mugambi kone kibunango karabaro bunyabyo botindi kwera ninse bikoro byo boseria mono boibi asense mejo buno mulikito Josephat Amisi agotomanya Aseti ntunda kinyinga bono nigo abamenyi be sublocation ya Nyamwamu yego tukamiye godia Kiogoro bagenda tukoba kwa murunganeria anene bikoro byo bwibya nyareko bigokorekana asemechi yabo asugwango igam kubatekana n'abamenyi abo nigo batebira abayibi abo nigo bakunyara ko bagutarira emichi yabo cinga kicyabo tuko banyara ko babako bayibera ebituma nonye n'amatoke ko ruwa mugondo
asobwango iganigo omugaka masasi oyoro monchurire bw'enyomba y'okwegokya Eyemo ky'okyogoro asaba ibanyatuko bawikirana ororo na kobuna asaba nyatuko bakuiba ebinyegwa ao ankore biashara Kyogoro karibu na police station nasigeze saa 5:30 kaenda kurara karonacho karibu mambi jirani akandangeria noranga abantu bali mete nyumba bakarusha matabori baswa nyumba baswete nyumba entobaire tororo ni mesinga 5 ya maru na USB koza kandi gutira kana matabari gatowire nyumba enzi aira nguja aturo mugako kumubona kana rero ngikiaba nyumba tawe ko muina abona ira ngujika ate yo muino nenga kida rero ado yu gatoke bakora kali rugora to so nyumba Kiburi counter cabinet akrema saigo nigo omugaka keraka anyara koboga gutora wika asinga yaye asanyara koboga gutorokereria omukubi nyara tokobo gweta aseboiga baiba nyara tokoba wikirana asinga yaye na koiba chitirisha chinyomba y'umwana oye egenderere koba yikwagachwa abona uyo nari gutanga takinye nkanyore tiseteyo ngwa mwana kulanga tisa ibiru teyo mazinga tukayachi tukaripoti kwa tukatika kwa manya simi akamanya akakumia kino muchikoro bumayo nana twafungete skulu ngaza kwa na watu aba litabuyamba ke kaji ketirikoria Friday mambi tokora karabu gete agatira gocha mwangu rogoroka ikakanya bishati ona nigo abaibuli banyareko bakoboligwa anene chinga kechi cy'omutima kabana banyareko bagwikirana asi chinga cyabo banyareko bakubarenda nabigo koboli serikali nyareko bakwenekya buranyareko bakobeka emeremo gocha sabasae abanyareko bakora chiskuru boigo bare asi chinga cyabo ono twari gusaba murucha abana baito barure chiskuru no bare nkagaiga nigo tubwata bokongo bonene bw'enjara twari gusaba ngo bosemyo bonene botoka nyandi yari kubwa chisemina chinene chikoru abana baita sikanisa chisemina chirangeri bagendera gukwanira twari gusaba ngo mwari kurigie bibarua mwaba muraba baito na baito egere banyora se bagosoka guti ndi mbati kutwari nzara bachakonya gutusumbwa nka gutura bintu bune bitaisaini ni ege kogera nzari kubachanda bacha gokorai nonye nabonigo abamenye abanyareko bakobolia serikali enene kubatrana na serikali ya county naboigo ababwatani bande bonse bobolendi banyareko bagwesokia na kwenekya buna banyareko bagutinya obolendi uchiase abamenyi bensemeyo uko sabakwane ngochiaso mu county commissioner okisi aene kinga bagambi kerumu assistant chief no mu chief nkotwarara basigari babere agwetana barabwa sekere ekenyoro egere ebe raisi ko patrol ase ebinyoro kuripoteri gatasene Ndizi TV kuri sub location ya Nyamwamu yigotoka ime constituency nyalibali chache ime county ya Kisii elitarane Josephat Amesi Mulikito Josephat Amisa sorobochirwa senchira yoboyekera gotigana yuno mwancho mulikireto mulikirango naralia nanda bereka wateka ekyombe kyabasa na baga boroki wakurwa sebunge ya bonchari kamanya kantebu na busa nigoli tukule batu alege ikarobena na komera na CCDF onle kutoka chinsemo cha suneka elikonyara kwa na mange anane igoro yonchira yowekinia gati ya boroki oboigoni gobakwa na amangana rengete chisemi na kubuli abayiboli buna mbanyare kubwatana na anasomuru buli ya oyibono abayibuli bantu wakana chibesa ase university niko chinga kiye chibaburi abatani bechisemigo so agati na kunyara gosira boroki wabalia batali kwenyara unomulikito ndemo Steven agotomanya asomo yagorero nigaba science omobwa busa batu arachinga kichinyororo cyokonyora maigerio nechisemi gwetera ababwatani ao baikira na asomo yagabweli tuko so le ntu abwo tomo yigaga yiga muroveria bonne wabanafunzi bonse beji university colleges na form for leavers bali bayengo chiko join campuses ndoro no wakasi tukolia rero turn out ya wanafunzi njabe nyingi we are so happy
at least nabagen twadigete those who are new came twarra mafundisha maya nande we are hoping ngorbarega iganegento nande nesemi banyore kuruwega amange twanyara gosoma ase kurase obosemi uno obonyagitari nechi semo ngao chikwende chi oboremi na rokinda buno mwanafunzi na abana be university tutaite batema ko mentor bakonya gutusolve problem kire bonchari ase binyoro binde gento ndatebo mikutano muneyega karo tugocha ngukwana tuli na abana twabatebere none skuru ekaro barororo bamanye ng'eskuru tari okogenda ochi gosoma gwoka motakire kuira nanka iga ase kwaruete bwebori ng'a unande skuru bankinda akonye iga ekenyoro ngendo kindoche kere bobese ekenyoro obomo bwa basaye babonchari bwakonyire kamati ya CDF konyara gutwara ombaro bwa baorokigwa barase university na chiskuru chobo bundia eyo ya ororobirio muroberi bwa kwerano wechi basari inse ya bisio mojumbe Dr. Charles Onchoke omuroberi oberu muye kurumambe program yerebuya nanda abana banyere bacha sobonge banya basomiwa omwa ange motinyo erre ase constitution ya bonchari into a roll out program yo kada gesta abana funsi bari bakode chi skuru baso chi college baso chi university eyo anene mone ya chira atokonyire asoko bana na tsamangana ye basari so program it is among the programs chiko chia tokonya konyora data ya banafunzi to bata ponjari saba nafunzi tore school eserusa nimete longolde netu yetu niko basaba monyare kwenda omaskanya saba ibori omaskanya saba ke baitu na banene ikina kiwe kira banyari kubakonya ande nkweli bageliga kwena ndi patron yeto mojimbo yeto bonchari omoske Charles Onchoke ase support ya yaga ntoko tobwat unanto wanafunzi ande ku make event yeto to be a success so tigatera nene bali bonse batobwatsa ti ku make omoyigo ye success mbu yamono na antenya servicen tigatobwatera ntwensi buna banchari baiboli baito mwensp so that to make everything bonchari osikabosio abaiboli baborokigwa bagoswase university nigo basabiru kwenekia buna mbabwata masakaronsi aganeiri eliko baorobereria obolito bwe school fees lakini ngento nengote yaba ibodi baito mbaba se kore ne challenge se ncho e government ne nete ende kora ichori obwati bune kwerende yobekire elinke itwati obwati biya oichori na boyi eyu fees yego chinse nende to kwenikare jaba nafunzi ba minta bari bagochigo join ba apply na beko bakonya pia kuna kwa apply bursaries East constituency chance pia ba apply elinde banyare gosoma Kuripoteria Ndizi TV korwa nsemo ya suneka CDF all ebunge ya bonchari erietariane Ndemo Steven Mbiono mulikito Ndemo Steven asoroboti rwasenchira yoboyekera no mancho mulire gotigana na yuba nabisi yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarate nabego nabisi yo msebwe wodi elija bogeka nigo bayikirana asenka yo mungno yo mo ase kenyorokia nyarenda wodi ya bogeka ase bunge ya tutu chache South na kurobokonyi iboko mwagachera enyomba umungno yo nabone gabantu benseme yibariga gitambukirekyo ubuno mulikito Everino Sero agotomanya Omongino yomo aserieta Cecilia Mokeira korwe kenyorokia nyarenda iwodi ya bogeke bunge ya tutu chache South Meye County ya Kisii nigabeire ka wetere mechande menke asobo imabwaye kurende bono nigari no mogoko monene aso kwa gachirio nyumba insebo konyi bo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati amo no MCA bwe wodi yo Richmond Manani maire ngachande kama tukatalia make achinga kwamba umate nete pakana nechira sicho manyara bone yegita saga turenanga aligo ntaya sere ndwarte na rwarte myake to yono yokane wale kriska abana abiri no mogokekera na bararire igure biyamana amente konya sara ko nyumba bwate nka bwata abana bamura banene Nege tambukiro kiaga kerwane amate amona ba amate abo bakambiya asabara yabona kugania bagendere no mukyo yo bwogokonya Uspati yo minto ra ro na tokari nya kani tatu Katia sega singa kalje na go kirnorenje Nubata no mo asingenje ba murusiri asale na bomono ba murusiri ba mukonya na indi bana le busimana babagendere ko mukonya na ndi tibakonyere buyeka bamenda kokonya bandi na uruba cyande kitubunera nagokire mono asingincho kurwa
ensi aba MC bakore ose abantu baite barayi baite gocha ndibana koragasi endego korbune yo siryo onkore yo mu MC itunga mbiyamo na gavana Simbarati Kurwase abisi yo mu MCA nigo batogia egatie merobere yabegete nsemo yoko enekia oburabu bwa rokanira sensemo yabogeka asimono baganya bamenyi ko babatoyera runa ko baenekeria amaunchorero yamagendero so bono tetengeri bageri kumwakara wa gavana Simbarati ngambiyamono aso kubwatera no mushimi wito Richmond yoro mu MCA tubogeka gaiga konyara kokonya muswati tokorokati egento kene na mentere no kumena ndo mushimo Richmond ngambiyamono kera kure wiki ya chagete ototumira abo bisaba ngo chaga se goda babo sabe chiparno balenga ko Tuesday twati miti chipare komi ero kur mambi to na ba mache mana tumira bageni bandega abageni to konya ga ndo korana na buli kan komesi ente ya bantu ito kanga ta patient ase mitingi bile tatere mote ngo to twabo keri bamanyite Eye negatie meroberi omugavana we county ya Kisii abwate eryogokonya bali batari kwenyara omanyekanete buna shelter na Simba oyo abange batogire ase abatenenere abo baeneke buna emeroberi ndemenke nechikogendererwa Rero nte twakira mugavana Simbarati mbiamono asokorento meroberi oyoya ukoro buna shelter na Simba meroberi ono ryo comment shwanga abantu bari kiwango gense bose bali batabwate nyombe ngiasi bakomenya nasi bakorara banyarire konyora kyairanja arenge part of the manifesto yae bakyanga abantu bamenya sagia chi program wechinchi gendere igege twacha kalone kama gotwakire chi program wechinchi chigendere go chibosyo ko make sure nga abantu baitu babugeka banyorire azagia yukorara Omongina mukeira ni gaoro kyomogoko asa kambuya na kubasabira bali babwatuko bokonyi chinga kiboigo abantu bomoyo muyaba boli wewe sokya na kurwa bokonyi asa bamwabo nabayiru ne dibansi abagamba baitu ngambiyamo tikanya sakuru gwanja kwaye abamete nande bakubuli round inde nande bamimtumia kabagende ko ambaika nande bagendere bakokora ni maito kole merun korogoke to sabana musanya ndene rura kune tikagara no munguru bweka gali singomada wata bana go sensita bale anduanse bale skuru mu murabno ya manara kwarte form 4 years go kanade bi plane akabondanya ko genda ande no wale ndega kyura rolenga nere na nyara go siyo ko bokasi ndi go Eyemo pia tuzashukuru go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Bimono mulike ito Evelyn Osero sorobochu rwa senchira yobo ikirano moncho muligire bono toira nego katikati boygo yomuchi Bosongo Umurandi Eyemo nigo wana bagakubye kubira lituko lya lero katikati yomuchi Bosongo maiga yokonyorekana no mworoke wo skuru igawote bakano mworoke wo yumaiga yokubarokora skuru yaye gotoka se county ya Bomete iki yaeta nigo lituko lya lero Eyemo bwensemeri ya kanjo amonta no murandi yo bale no mworoke wo yo ase kigali kona chakogenda anene ase county area ya Kisumu ekero bona imukige tambokero nakagania omurandi yuko ranka ibago chino moroki woyo ase kirinkia betege kubega sinyomba chobora lya buno omurandi nagenda kuligwa no mwano inigabere gakobora ase kie mobono ni gobono barokana ase banyara bakobwa tumurando yokurwa ase kanisa ya Fellowship Christian Church of Kenya ni gana na bate ya una babugati bwa mate bonde bonsi amo no moroki woyo maiga yokobara ase ikingima yegotebekana buna omurandi yo niga chiete ikia eta se skuru yo munyaroko yo asarangire tugoikerania umuroberi bwa masabo litukeria masabo na ryo moroke o so moroke yo abure tukure skuru goikabona tanya gotoka maiga yo gotoka imeye county ya Kisii bako na chegari gochia sensemeria ya Kisumu mulikeito Frida Kerubo no roboti rwa senchera yobwagale Magega yogosira kurwa sobori tukoria Alamisi wiki yaeta nigo moiseke masi chepkirui kurwa skuru ya Ngeririt abwatwa segetaseni ye Kigali imeomo Bosongo amono morandia kurwa segesasimirogia Fellowship Christian Church of God ikigotoka asensemo ya Bomet. Picha ilikuwa ina trend kwa TV jana. Halafu wao watu wakaonekana stage, nikaambiwa nikaenda nikawapata wamekata gari kuelekea Kisumu. Gusanga nigo twagania komanya na kimene yoyo. One time there is a friend of mine. Pastor Nyamira so invited to me for prayer to assist him. Then after later tukaenda amakumia na linga
Mbamanyaini kolende na kianyorete namba yesimi goikaba kagamba kuumira na asu muchibo songo naya naro twanyora. Chukua hizi 300 uniwekee deposit money, uniwekee kwa M-Pesa yangu. Akaenda kidogo na akaniambia wapi namba yako, nikaandikia namba yangu na details zangu za M-Pesa. Basi unisaidie na simu yako, akanipea simu yake, nikampigia huyu Christmas. Uko wapi? Nikamwambia niko Kisii. Korenda sensemo ya masi nigo akoerera ningikirete kurwa ase enka yabo nabo igo nkayachiete. Egento kyogo ichania nkelinga naki aigete ase county ya Kisii. Toka nyumbani because of some challenges, obstacles and tribulations. So time nilitoka nyumbani ilikuwa last week Thursday. Kwenye nilitoka nyumbani mimi nikaenda kwa rafiki zangu, tukapatana na mtu mwingine wa gari akaniambia sister, tunakuona wewe umechoka kabisa. Mimi nikabana yeye akanileta zitu mpaka Jogwama, alisema nyogo, akanidrop hapo, then mtu mwingine wa boda akanileta mpaka hapa Kisii town. Ebikorwa bunebyo nigo byagikirwe no munyakirugo matatu wa Kazi Association asagani abaimukirwe egetambukiro kibwenerete. Tutagete ababagu atwarero babekisamu umwana w'esukuru abantu bano tumwa baita nonya na saikaransto hotel yo tokoba wekarasa so umwana w'esukuru ari, lakini abantu bana barabu abagotebye umwana w'esukuru ochenji chianga ubeke pagime ubore mitumba agendesa asensemo yabegenwa mbaba bakurwa ebirengereri byabo kubwatikana nenganeyo. Ande tokoteba ngaki kali bonsi bakurangirita tata baraka soboroti bwango kwego akoro mumanyete nyasaye to kunyara bakora ibintu nebyo korasa abantu naga mati mune yabande korora nanu murandi ukwate batekanisa nari gusaba barandi ngaki mutari kwanja motore kase kene mwire chingondi cya nyasaye go abasumba banyasaye mwaretire liyeterire asaba sumba banyasaye mbarororo bagoteba nabasumba banyasaye tumbali ene chinga kiche ikirane chinga kicho moelio abandi bagoteba nabasumba kumbe ne chisesi cy'urusani. Abamenyi korwa sorogongo rwa Gusii nigo baganiri obwene gutoka asebagikiria ebikorwa bunebyo asorogongo rwa Gusii na babera abo nigo babagwikigwa asegetaseni ky'abanyanyimbo kyanyanchwa. Bamanyenga mwana oyo bamanyene no mupasto ose aine arene bikore barokora by'ubwanja aine mpabula te birengerere binde buchime ose byo bosalincherende baraje bosalia etani yeto ya Kisii igo tutogoteba iga ekera kwenda police abasa kwenda kwiguru n'umurangure n'ando buchima ya bwindirisha igo baresa kwa abasalia umutwe bamekishwa bamwikiri musyo aseke gambiro serikali ile hatua naende na kieke na pinga ki abakungu molega. Frida Kerubo, Ndizi TV. Tari mangana wono monchu murikire turabeka yuense moto murekera lyagendete gukoreka ni maite mugwate birengerie binge na ni maite na nogendete gutumenkwana yao andonsi ya sole. Gotigana na jibono abo bisa ane kurwa sensemerere ngete amangana yobisi wa Kenya niko batarase county ya Nyamira tukoria rero eriko nyaro kurwa mahigere gochia saba ntonabuga na amenyi kurwa sensemeyo kolengana abo isabu ni wanyara gote yabuna mbaligereti aneko ene kibuna bubisi mboyo bomo Kenya obwendrete konyara gosoki wogochia asonde bwense asabe kuma county commissioner kurwa county ya Nyamira Onesmus Kata abaga okwana igoro yamangana arengete world coin awana somontale kolengwa endra yelisa na kurobisi bwaye na wakanu chibesa anomoye gokorekana sensemeria ya Nairobi omurikete kurose county ya Nyamira utwariga roboti uru asenchera yoime. Aba Kenya basabiri ko bamaiso ekero bakwenana amangana abubisi hose ase umuntu wa Kenya morero data anene mono mayiga yo gutubuka kwingana yo gusangerera ikibica cya maiso insi yo moroberio world coin. What happened? Ilikuja watu walikuja tu from nowhere wakaanza kuregister Kenyans. Sindio? Nisikia? Mimi niliona the first day. At that time watu washachukuliwa nini? Data. Na imeenda.
By the time the government itarealize kuja kusimamisha hiyo kitu either on Tuesday ama Monday, how much data ilikuwa imeenda na those foreigners? Aya nigakwanwa asomoroberi bosemia abakori emirimo beserikali ababwatani ao akorwa sebyombe bitalie beserikali oyu ariganire nekyombe gekumulekera ogusangerera no kugacha we data ose asomono bw'Kenyamorero Office of Commissioner Data Protection. Hata kama imeanza, we are trying to create that awareness so that Kenyans come out to register with the office for us to ensure that there is compliance when it comes to matters data protection. Omoyega oyu nigo ikerana no County Commissioner County Nyamira Onesmus Chata, omukonyo mu County Commissioner Flores Obunga, nabo bisakurwa sekyombe kya Office of Commissioner Data Protection. They got a message from committee. Remember, mom, it's not a special calculator, say you don't have a child. You know, so I'm in this room. Not all of us, most of us have experienced one way or another the data being either violated, someone accessing the information, you know. Omo County Commissioner Onesmus Chata nakwanira emeroberio serikali ebegete yokororobya obokoreri asekobeka enjira yekerero nobuya bukolinda edata buya. The most important thing in kwamba our country from now henceforth in the future it will be run all the programs ile mingi ya serikali. Sikulisikia zitawekwa under one roof kama ile inaitwa platform, si ndio? Yote. Kama ni e-citizen about 5,000 services zitakuwa una access kutoka pale. Sio mara ya kwanza, I've seen it. Watu wamekuwa embezzled funds. Na tukianza kufuata hakuna mtu anajua hiyo. It has not happened. Abo bisaba kumulekera buna data egosangererwa mbasemia au baikirana aroro igoro echinjira cyokorenda edata na kuyigacha buya. Building entrances. Some people store it forever. So roughly best practice is 6 months. Don't store too much data you don't need. That's something I'm telling you as you don't need that data. Just find out. This is data I'm processing. Huduma number. There is no huduma number phase because the government has not done a data protection impact assessment. Ase abakenya basemigwa igoro bosibole bwabo ekero bakwena na data na gosoera onde bwensi oyo gotumeka data yabo bobe. Right to correction, right to deletion, automated decision making, right to object to processing of your personal data, right to data portability. Fulani ulituma labda uliwekewa kama 10,000, but that amount is not captured correctly on that statement. Maybe imekuwa 9,000 and the amount that you received was 10K. So you have a right for correction so that you can get what is correct. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira, Job Maangi. Mbijamono mulikito kurwase County Nyamira Job Manga soroboti rwase nchire yobo ikirano gotigana kurwasorongo rwagusi wikase County ya Nakuru County ya Nakuru bono nigo yabe kiremero bene guchikone kingo kiere kurobo korri bwaje goitera senchira yeke rogo chakera omwali bumutyonyoga ogatano na gatatu bunenchire muyoko nyara koirani yamangana renge tobo kurumi no bosaliense anase County yom kolenga no muwaziri oteneta mangane chibe sa Steven Njogo nigatebere buna goitera senchira chekere County ya Nakuru nechikonya komenta ogosangire kwebango nago keyamangana arengetse obukurume. Sorts out the issue of one having to travel with those blueprints, working from department 1 to I think 12 departments, and having someone sit and stamp it physically. We can now all of us from the comfort of our offices, our homes, apply, upload the documents. Then the county departments are able to approve online, so you don't need to physically be there. So we are removing that human interface where I need to know person A for my plan to be approved. The system was up and running early July, but because a system has its own dynamics and it's a new system, it's all a new thing to the people.
So it's taken us some short while for na BMC kurase county ya Taita Taveta ni goba mochiwene kyombegergia ko geroba ne bomwanya abantu anase obotumekyo bwechibesa che county ya Taita Taveta kolengane kyombekene gya tebere buna BMC abuni goba rokane bakurubitsa barchi nyinge isiko yense ya Kenya asabagote abuna chibesa cyo gutumeka ne go chitanite budget ya county ya Taita Taveta ne go chinga kechibaga ndiye kyombegergia ko lingolya obokoreri anaso kunyara kurigeryo bokurumi EACC kunyara goswagati na kulingo ya sobime chibesa chiko tumekase county ya Taita Taveta no naboni goba bodre kombekeregia DCI boyo kunyara okurubuti kweme anasaba MC bali bakona chinse chisi kwa sogo tumeka chibesa echibono chibekire kwekiraniyo bokoreri ase county ya Taita Taveta kuandika petition ambayo tumepeleka kwa taasisi husika sasa kufanya uchunguzi. Moja tulioandikia ni EACC, taasisi ya kupambana na masuala ya ufisadi. Pili pia tumeandikia taasisi ya DCI ambayo hii ni kitengo ambacho kinachunguza uchunguzi. Masuala haya ambayo ni madai ambayo yameibuka yamekuwa katika mtandao wa kijamii yanahusiana na ule usafiri, zile zinaitwa foreign trips ambazo county assembly members wanafaa kuenjoy. Nchumurigana na mangana kwaliganete kolende goikira soroboti ro kurasobo tumekyo webweni base county ya Taita Taveta nganchere nyoro mutumoko mokenya ora machi ginkwirina ndagandira gusangana ya mange kolende buna botabuli tukunire ijuma igotogo chikomera na captain number 001 Ndemo Steven kurwasensemende ye studio atumanya mange anene igoro ye chigo sorry toska nkwirana ndaseke kerebosio. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Kiengi ogendete gotengeregeta seni kia Ndizi TV na meyo kumanya mangi koru ensemeri ya mangana Amayia koru chinsemo ye county ya Kisii county ya Nyamira ne chinsemo au imense ya Kenya tia bono kwarigani bena samangana Amayia ye chigosori kuna botambe cheretera nende mo Steven captain 001 tocha kama ngana Amayia ye chigosori koru ase county ya Kisii agwaso mwaziri we chigosori me county ya Kisii Eric Miyenda nganya deko baka gweso kinota uno muroberio talanta hela nada kupa kwendra via ase sub county au ime county ya Kisii aso ikiraboni gano mubaro we sub county sano nemo sate vire chirisa to chaje ko bachigotigara anyale ko baga kwene kibuna chigosore chuchia talanta hela chanyale ko bachikogenderera ase bona terebuna omweli we chigosore chime county ya Kisii no korosigwe gwe timu yaba mura na vaise ke yora nyale ko bage kokosori ne chi county chinde isano chira soro gongorwa Great Lakes gosensemo ya Nyanza kwana kibuna etimu ya rugongorwa Nyanza nyale ko bage korosigu. We also want to report to the people of Kisii County that we are scouting for players who are going to participate in Talanta Hela tournament, which is a partnership between county governments and national government. We have done by now 6 sub-counties. We are remaining with 3 sub-counties to finish. By 12, we'll be having Kisii County Talanta Hela team for boys and girls, which will be playing with Migori County, we'll be playing with Nyamira County, Homa Bay, Kisumu, all the 6 counties in the Lake region. Kwa senseme ya Talanta Hela tudera sensemo ya county ya Kisii amune serikali ya Kisii samangani ya chigosori abwaso mwaziri yuwe chigosori Eric Miyenda nyare kwene kibuna etimu ye county usaba kolie meremo be county ya Kisii mekere buna Kisii kikoska nagendete kweroberi bosibe chigosori cha kikoska cha chi county au imense ya Kenya
chiro beiri ase wikere bosi ase ensemeri ya miro satebire buna eyungati emiro beiri county ya Kisii ebegete gosira chigosori amo ya nagatie chigosori buna maminyo karanyara ko base county ya Kisii satebire buna abamenyi be county ya Kisii banyare ko baba kweroberi bosibe emiro beiri bangire ne serikali ya county ya Kisii. Also in another 1 week we are releasing our staff from here who will be attending Kikoska sports in Meru for a week. We have already teams in place which are going to represent Kisii County. I'll also want to say that as we move along, we are going to have a Kisii County tournament and at the same time Kisii County marathon, which we are planning as a department. When we will be having that, we call upon the people of Kisii County to come out and participate in those activities. So as a department in sports and athletics, all sports, we want to nurture the young people to be very good champions like Eren Ubiri, like Meir Mora and the rest of the people who have done well. And we are having support from the government. Our governor is supporting these tournaments and athletics and everything. So we confirm that we will be going. Korwase county ya Kisii tuende semoye county ya Kakamega wasi chigosoli chechi secondary asekerango kerikia nationals kigendrete kubwata ansa seviti au imensemeri ya Kakamega asegosoli yenkoyo niwa chigosoli chechi semi final ensemo ya bamura chanyara koba chigosoli kurero asegatie chigosoli juna ase eskuru ya Agoro Sare eyo yalenga abanyankongo bechigosoli chukuru ase ensemo ya Nyanza banyarete kwa bakogosoli ase egosoli ababena mone timu ya Dagoretti Boys na ase egosoli eyo nigo yaenda makali ase chitaeka merongo kianda kwerera egosoli kwenda ase chitaeka chokomenta ase omubuya tatu kakwerera egosoli kwenda ensemeri ya penalty abo ase timu ya Dagoretti Boys nyara kwa bagekonyengera timu ya Agoro Sare banyara kwa bakobunga penalty chabo isato na timu ya Agoro Sare banyara kwa bagegotuta penalty chabo chonsi kwere skuru ya Dagoretti Boys kunyara kwa bagekwenda ensemeri yechi finali yechikoso chuchese kadere ensemo yabamura asebra chikwa bakomera na amone skuru ya St Anthony Boys amekande buna Solidarity Boys abuna araburi kuliale banyara kwa bakopasoki sikabanyango ensemo ya Kakamega eskuru ya Shanderema asichikosoli yechekerengo ye secondary. Anza tena vizuri, wanajibu kwa mpigo, wanaingia tena. St Anthony wanaingia, wanakwenda tip tap. St Anthony hatari, anapiga goli safi. Sama ndarengete chigosoli adai korasori orongorwa Gusii na timu ya Shabana FC agendete kweroberi bosibo kwerana ku ligi ya FKF Premier League asomotie nyoyo aserit kuliale roba twale gosoli ya Kebosani amone timu ya Global Connections FC gosori ase ligi ya Nyanza Regional League kuruchinse mochirichari Goma Ward na gosoli aboni ya gosoli kwa segeti kerikia gesaba kwa grounds abo ase timu ya Shabana enyo robo bwibwe chigori bera sebosa asabana litkolia mambi nige timu ya Shabana FC ratwale gosoli ya Kebosani amo ne timu yemekende buna Moroni FC gosoli ase ligi ya FKF Premier League asense mediageti kia Moroni gatie chigosoli checho moelio choko erobeli posibo kweranira kwe ligi ya FKF Premier League asenda kubatiria manganda ringete Shabana abwango iga asandake ensemeri okobeke seigati yabo ne company ya bank beti abo chiko baba bwatani baba banene ase ligi ya FKF Premier League esina yako bage kobekwa sama tukabwango iga yuansi ningotebiye kuraga chisa isato kurende okorire ensemeri ya English Premier League nero nigo iranyare ko bake gocha karit koria lera stosori cha English Premier League kanyereire na ekobwatu kuna banta banga se timu ya Burnley ranyare ko bage kobarigani abanyanko ngobentunda ya timu ya Manchester City ese gosori entangani ya FKF Premier League sobot kubwarero ese gosori rachako chakira chinsa inye chamarogoba gatia magana ndara agenderere bosi bwechi ligi chinde chiranire maiga yomotimoko maiga chiligi chukonyara ko bachikoera sama tukamaega manche muri ayo ngati ari na kwariganireti ko rwase MSA yechigosori konde korega chinsa satonto manyayu amona yanda sebono kwerani ensemo ya studio Vincent Onyancha atabikorwa sensemeri inkelianda katoro bereti gekorega chinsa isato.
Biamono captain number 001 Demo Steven Korwa Sensemendi studio mwancho moligereria na mange twakwariganiritia yibono ngocho kumanyeka rochera Grace to chia bono botuko ani uno mwaziri bwobulende kethura kindiki aro kurogo tindi asinyomba chicho kwego kya chirange ne chiskura yuna enda mange nincho kumanyeka rochera Grace to chia boto karaga uno toko yakero musumali amangana majya senchire yobo ikerano kandra goto bwati ansemeli mtandao buna botambe Facebook Ndizi TV News Digital na begensemeli ya YouTube na bakotana buna Ndizi TV News wasukwe website yetu na www.ndizitv.net irinyora yo munenda mange aseri woliene kuna chibi chinigi cha wikira senchiro yo wikirano igakoroka Petro nira mukira ekerokelie Joshua Auta akoyaretera gwetera sumuno we manyiro buna botambe retera ninchi mkuru kwa Vincent Onyancha.